Helo, croeso i'r challenge being Boozled. Hefo Imogen a Sophie. OK, barod? Dwi di pico. Ti fynd gyntaf. Dwi di pico. OK. Un, dau. Ew. Mae'n teisio flan, dwi'n gallu teisio ddim byd. Mae'n teisio fel glaswell. Beth ydi o? Dwi'n meddwl mae'n baby fel. Mae'n fel lime i glaswell. Helo, enw fi di challenge. Enw fi ydi hwnna. Iawn, dwi'n mynd i pigo un rwan. OK? Iawn! OK, rhaid i cael un. Oh no! O, dwi'n mynd hoffi o. Lime. Dwi'n cael lime. Dwi'n gwybod os mae'n da neu ddim. Ie, dyna beth o'n i fel. Mae'n fel lime i purpley. Oh no. Mae'n neis. Anyway, fy enw i yw Gracie. Dwi'n ysbel. OK, fi fynd i trio. Y llygaid. Ydw i'n bwyta ni? Beth ni'n chi gweld? Ydw hynny. Dwi ddim yn siŵr criw yma. Oh, mae'n lemon. Dwi gyd o'r lle ni. Dwi wedi cael. Dwi'n really ofnus. Dwi'n cael yr un i. Dwi'n cael gael bwyta. Oh no! Cola! Yeah, a cola? Oh yeah, dwi'n cael ni. Blueberry! And I use baby wipes. Man fel popcorn. Makes it hefyd, mae'n just yn disgusting. Man fel popcorn, ond mae'n glas. Ti'n gwybod o toothpaste Oral-B? Mae'n gyfadde, dwi'n gwybod bach yn strict yn y chi. Os na rhan o'n nhw yn blasu ddrwg. Mae gyd yn Wel, mae'n just yn bad flavour. psychological. What's the flavour bad? In general, dwi ddim yn hoffi jelly beans anyways. Dwi'n blasu, oce? Dim yn hoffi. Pam oedd nhw wedi cael massive reaction? Cola! Dwi ddim yn hoffi jelly beans anyways. Dwi'n hoffi cael dau na. Ond Na, dwi ddim rhaid. hefyd. In general, dwi ddim yn hoffi jelly beans anyways.